sorkar bai tongo, MDC hai tongo. Aka party tei sara sara sara. Ha? Maya hingkhe chwng okhanai, thaisa mungkha haya sara. IPFT songsa thaisa mungkha haya sara. Thaisa sana haya sara ya. Thakhuk thaisa sana haya sara ya borok. Tani jati Tripura no haja hingkhe sadi. Okhadi chwng bai baksa, jotono baksa khlai chwng salai chini manthai no. Khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng uansuk bai tei. Swbabu. Sa okre ta ex MLA Sindhu Charan sai tongo, swbabu kwbwi, swbabu kaham, swbabu tang. Thik no uansuk nai bini khajani takhuk bukhuk song. Swbabu kwbwi, swbabu samung tang tong. Bubagra phaiwi 13 jona MLA mankha. Bubagra phaiwi ADC sorkar tabuk charok tongnai chwng. Bubagra kwrwng khe tabuk phano chini ADC sorkar 5 bosor tongglak, tak chini leader bwswk bwkha hwnai di. 5 bosor phano ya, tei 4 mas khe 5 bosor phano ya. CM khoroksa khlai ni ADC o tong rwo. Mathai sota bebak bono kaham khlai baksa rwi tongo. 5 bosor phano kono gondogol de khna ADC sorkar o agini hai 1 bosor o CM mak thama bori srai mani no. Chwng omo hai leader sinang sini thani o. Khajani takhuk tei bukhuk song. Phani chwng. Hani bagwi ang sanani musugo. Chwng accord implement khairwi nama laha hinkhe, chwng direct fund khairwi nama laha hinkhe, wok tok nok chwng bwswk narai chwng nabai maya. Borok sabo, tei alka party song sabo, wok tok bua bata hinwi pandibo. Chwng boba mangwi si phai tongle, bosor bosor. CPM sorkar tongphuru bo mano, Congress sorkar tongphuru mano, sorkar budget tongma maya khnaiba. Mano, hai phano naidi, uansukwi naidi. Bubagra phai bwswk bo agok tongkha. Tabo chini Pathanlal, Tipra Mothani MLA wngwi, bwswk bo samung agogwi tong nwng kaisa kaisa khe uansukwi naidi. Age, IPFT ni Sindhu Charan tongmo MLA tongphuru, samung kwbang mani kwchajak. Tamo uansuk naidi, kwchajak no bebak no DM o check mo. Chithi suri thung no tikhlaiwi tabuk bo samung tang rwi thung kwchwng kwchwng. Yakharwi purnadi, 5 bosor bo tikhlai de tang rwma. 5 bosor o agini MLA tikhlai de tang rwma. Tabuk naidi, paiti paiti. Uansuk naidi, nograni lama, tabuk kwchwng nang tongo. 5 bosor bo tikhlai de tang rwma. Tang rwmaya. Kona kini thung naidi. Chini MLA bahai khe bo DM no chithi rwi agini je samung kwchajak no bebak no tikhlaiwi tabuk kwchwng kwchwng samung tangnai tongo. Thung kwchajak no bo tikhlaiwi samung tangwi tongo kwchwng khlaiwi. Nograi bazar dui tala, Tigra bazar dui tala, tabuk oro naidi chengjak tongo dui tala. 1 koti 14 lokho ni samung tabuk chengjagwi tongo. Khajani takhuk bukhuk song, aswk borok khe 1 bosor bisingo samung agogwi tongo chini Tipra Motha MLA wngwi. Omono se chwng ma sokbaini khajani takhuk tei bukhuk song. Hani bagwino chwng taibo power nalainai. Power nalainani hinkhe chwng phan ma phunuknai, borok kwbangma phunuknai. Chwng 3 tarikh, 3 tarikh chini birat jona sobha wngnai Udaipuro. Oroni bagwi ang khajani takhuk tei bukhuk songno kok painani swkang koinani muchungo ani kha bai. Phai di chwng mathai sokthai nalaini hinkhe ongkologo kok rwngya bai chwng bwskango agok lai bai janai. Chwng chini phano phunuk bainai. Chini phano phunuknani khe chwng borok kwbang khunugwi chini mathaino chwng rajya sorkar, kendra sorkarno chwng phunugwi chini mathaino tobogwi chwng chini borok dophano chwng mwthangnani bagwi ani kok orono mwthangkha. Jotono hambai Tipra.